tapastikan. Óh lheueh nyan, aneuk miet geutanyoe kadang meunan cit ka padum boh periode, sikula APDN hana teupeue watée. Nyan nyang tamat APDN langsung jeuet pegawai negeri. Nyan cit taba watée, teupeue watée. Peue keunan. Ha, peue ikot-ikot tes. Meunan peraturan sikula nyan. Abu-abu teungku mandum. Lagée ka geupeugah bunoe di Iskandar. Pakon lé tapeugah Aceh? Pakon lé tapeugah Aceh? Peue nyang takheun lé tanyoe? Péng otsus. Peue nyang tapeugah? Tapeugah rumoh kaum duafa, tapeugah jalan, tapeugah irigasi, tapeugah tutoe, tapeugah meunasah, tapeugah meuseujid. Setuju DPR, setuju gubernur, kabeh. Hana payah negeri gini. Nyang keu jih mangat, tulông. Oh, maksudnya Iskandar ngon Zainal nanti. Hana peue peugah THR itu peunoh. Hana péng. Jak jôh likot teungoh malam nyang buet malém. Malém nyoe kamoe ambil péng sekian. Padit. Kamoe peureulée 150. Dot, cok 50 lé. Nyoe peureulée cek langét, tapi keubeutulan nyoe nyan. Kan nyoe? Takheun mandum cek langét nyoe pun. Sebelum dia tak peugah. Malah cek langét arti perencanaan. Nyoe awak putéh peugah pesawat, nyang meunoe iduek sayeuep. Inoe iduek sui, inoe iduek peunumpang, inoe iduek WC. Ka reuncana pun. Nyoe dah keujeuet cek langét laju, jeuet cit hana peukara. Tapi nyang inti nyata dan jelas itu. Dan yakin takut yakin. Bagi kamoe, bagi ulôn, dan bagi pemerintah yang akan duek masa ukeue, Iskandar dan Jainal berpemenang. Dan alhamdulillah, lôn yakin rakan nyan meunang. Amin. Aceh Timur! Tapi bèk meunang di Peureulak mantong, meuramah lôn. Aku meuramah hana nampak tu. Meuramah meunang ombon tu. An. Malém, malém meunang. Yakin kan? Sepakat kan? Nyang geubantu bangun Aceh. Lôn hana insinyur, hana doktor. Tapi doktor umpama dulu. Malém garang, garang ka malém, mereh. Hewan di doktor ni. Doktor hewan. Peternakan. Tambah mana miet bodoh. Tapi sebelum saboh periode jingah. Tambah mana miet. Nai sambung Innova. Insinyur. Péng 4,8 triliun puwoe u Aceh, puwoe u Jakarta. Hana, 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 teumpat babi. Pecah hijau peugah rumoh bapak. Kabeh hana meurumpah namanya. Ayo. Dipeugah jalan dah, bang. Atau dipeugah masih laén pun yang mungkin. Aneuk yatim. Atau jibi péng keu modal keu ureueng inong nyang mampu peugah usaha. Le péng Teungku 4 triliun koma lapan. Igoe saboh periode dumnan anggaran provinsi laén. Itu ya dumnan depan péng. Kan dia di koh nangkrong, ya. Jadi contoh-contoh nyoe keuh. Asoe lôn uroe nyoe. Teungku Abdullah Putéh. Ureueng Idi meuramah. Ya. Akhé buet penjara. Nyoe takalon sigoe bak ureueng nyang tamat SMA. Ipeugah, pah ipeugah. Soeharto tamat SMA di Jakarta. 35 thôn di Malu. Nanggroe. Hidup Mualem! Jinoe kon masalah hai kula basa. Masalah ijin dan ék peubuet. Nyan jaweueb peureulèe. Teudukong mandum, uroe nyoe, malam nyoe, lôn yakin, peue nyang tapeugah malam nyoe beukeunyataan watèe hana trép lé, 20 uroe teuk. 20 uroe teuk hana sie uroe ha. Nyoe watèe peunentuan, droeneuh jinoe ureueng peureulak, ureueng payah meuligoe, peue nyang taucapkan, peue nyang tapeujanji, bupati, gubernur saboh paket, dan insya Allah nyoe PR kamoe. Nyoe tugaih kamoe. Mudah-mudahan nyang malaikat ka geudeungoe malam nyoe. Amin. Tinggai-tinggai bak droe teuk. Abu-abu teungku mandum nyang ulôn peumulia, ulôn hormati. Hinoe na guru? Na guru hinoe na? Na peugawée honor? Guru hana gaji, dum. Peugawée honor? PTK uroe teuk ka beuet mandum. PNS. Guru honor ata tamah intensif. 100 persen ata tamah. Masa le guru honor. Sebenarnya, Pak Geuchik na kawan nyoe? Ramé? Intinya, gohlom taduek gubernur ka tapeugöt, ka tabangun desa-desa. Pak Geuchik baroesa oleh jipeuputoh lé Mendagri nyang bahwa saboh masa periode Geuchik nyoe 8 thon. Jadi, nyoe hék jalan Geuchik nyoe 28 thon hék. Jadi, bak uroe nyan, karena dia na meusangkot ngon undang-undang PA, lôn segera lapor bak Ketua DPRA, Ketua DPRA peugah kanun, peugah perubahan nyang bahwa Geuchik guna 8 thon. Peugah jua lam 24 jeuem ka lheueh. Óh lheueh nyan, trép iteken lé PJ Gubernur. Ha, PJ iteken saat nyan, apresiasi nyang untuk Geuchik 8 thon. Oh, ka jeuet, bah keunoe, ka beuramah, ka lheueh. Jinoe tiga Mendagri, ka lheueh teugohlom hana teupeue, hana laporan. Meunyoe ka lheueh, nyang gohlom, nyan tugaih lôn cit. Jadi pat bola su'um meunan nyang tupat. Peue nyang bak peugah laju. Gohlom itamong u thon barô, droe Geuchik ka 8 thon tugaih. Lambat. Dan insya Allah, komitmen Geuchik hana peugah hal nyoe, tapi nyoe tanyong bak keuluwarga maséng-maséng. Kiban komitmen antara tanyoe ngon Pak Geuchik. Saboh teuk lôn peureulée peugah. Nyoe cita-cita geutanyoe untuk neubangon ekonomi Aceh. Dan jeuet taba geutanyoe, bahan-bahan pertanian geutanyoe beujeuet taba u Kuala Lumpur atau Penang. Deungon catatan, seubeunajih watée 2012 nyoe, kana perencanaan lôn, ata peugah pengadaan saboh feri ro-ro nyang mengangkut barang dan penumpang nyang akan menyeberangi Krukoh sampai u Lumut Penang. Nyang di sinan eunteuk, droeneuh akan neuba barang peue nyang galak nyoe, boh ubi, boh putéh, ongkol, ngon turun daging ngon, tolak sibagoe jih. Idéh nyang paleng meuhai untuk pisang kupok. Ya, tadi ingat idéh upah meuhai. Ya, upah baju. Kadang na jiba meusaboh tronton nyan na siat kabeh. Nyan pula petang. Pula cek langét dia that, yo. Jadi na lampôh-lampôh kira-kira hana jih nyoe ka jipulang. Neubat keudroe, neubat Ferry di Kukuh, neubat keudroe Ferry. Cok deh kana lima, ureueng tanyoe teurimong basa barô. Jak cok keudroe, rata-rata jih keudeh runci, keudeh ureueng tanyoe Aceh nyoe. Leubeh-leubeh lom ureueng jak u laôt hana eungkôt. Neuba teukeudroe keudeh, asai éh kira-kira sép 12 jeuem. Keudeh pasangkan mandum. Nyang kadang boh sawét tu hana peubloe di Aceh ni kan, leupah keudeh. Kadang dia meuhai. Biasa dia menjaga, dia pernah untung. Ayo. Na saboh-saboh protokol bayu deh. Tapi sayang sih, bang, pih dah baru ni, oh, ni, bang. Tapi yang inti jih, ekonomi tausahakan beumaju, terutama karena ka lôn peugah, watèe di wagub di Simeulue. Peugah ilôn, ya hinoe kamoe bui pabrik di Aceh. Ya na sipeuet teuk. Lôn peugah ilôn, bak kanja inoe di Aceh, leupah le, leupah pucu, leupah subur. Kadang sigoe takoh jeuet dua goe koh panen, dua goe panen. Jadi baroesa watèe Presiden terpilih baroesa Pak Prabowo, kan geujak u Aceh ngon SBY, geujak ulang thon tsunami. Jadi watèe geuwoe ngon IKPAD, rencana sigoe-sigoe jak keudeh. Tapi han jijak, kapai ka jilôh cicém lam suwe, han jipo, pasang singoh. Jadi peugah wala ka peugah inan, ukeue ilôn, "Pak, nyoe droeneuh jeuet keu presiden teuh, na saboh nyang jeuet keu peulaku dan saboh tumbuhan nyang jeuet peulaku keu ubat-ubatan." Apa dia? Apa dia? Wahai dong, di hinoe kamoe di Aceh bak ganja leupah subur, Pak. Jadi jeuet tapeugah untuk dari bahan jadi ke bahan jadi. Jeuet tapeugah khusus untuk ubat. Bius. Ubat DM dan lain sebagainya. Le that jeunèh turunan dia dari pokok ganja jeuet tapeugah mandum. Peugah banyak. Ya, peugah jauh je. Itu dah duduk dulu dah, tapi legal lah. Jadi catatan tapeugah pabrik. Tapeugah pabrik di Pulau Breuh. Untuk dak dua pula hana mubazir ni. Terkawal tu. Masuk harga. Dah pakat? Pakat. Dah buah-buah 200 sekilo. Nyata hana di pasar ini. Tapi nyan cita-cita tanyoe, rencana. Nyan dah teungoh peugah halo bak TikTok. Dah peugah halo ganja. Hai ganja pada prinsip ni empat tabu. Almarhum Rawi Icut. Tajah rumah anak Nabi kan? Aku Dewi, rumah mandi kan, dia sering tiap-nya. Asai main mabuk. Mabuk pun tujuh malam. Apa lagi dengan tapeugah nyan untuk ubat-ubatan yang diproses, yang akan jeuet keu macam-macam jeunèh ubat. Pokoknya sepakat that. Sepakat that untuk proses bak ganja keu ubat. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan nyoe ka terpilih nyoe tu, ilôn nyang pokoknya nyan nyang peugah. Ilôn jeuet keuneuk jubur. Ibu yang belanja nyoe, aku ibu itu sih. Tapi nyan kok nyang peugah saboh, salah saboh untuk meningkatkan ekonomi. Kenapa tidak? Na meunan tanyoe, ya, di Thailand, kai pi legal lah tanyoe. Nyang pula awak tanyoe Aceh, jatuh dah. Tapi hana subur ini, kuneng tu. Bak tanyoe ijo tu. Udeh barang. Jadi, inti jih nyang peureulèe lôn peugah adalah, Ekonomi sambilan daripada nyang laén harus tapastikan. Pineung meunan cit, jinoe hana yum. Nibak droeneuh pineung tu, ureueng India bloe ini. Nyoe kamoe ka komitmen, jok tampông. Padum nyoe, 10 ribèe? Nibak keudeh 20 ribèe atau 30 ribèe. Soe meurasa, soe meurasa. Jadi, nyan program unggulan geutanyoe untuk masa ukeue, insya Allah jika tanyoe geuizin lé Po teu Allah. Mudah-mudahan. Jadi selain nyan, pulo, rumoh duafa ka lheueh, irigasi ka lheueh, ekonomi ka lheueh, pengangguran ka lheueh, ka habéh. Jadi, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, abu-abu, teungku mandum, dan insya Allah kamoe aku yakin untuk sama-sama tapeugöt Aceh, tapeugöt pengangguran, mandum geutanyoe, khusus jih ureueng tanyoe bèk ipeugah igoe. Kadang nyoe cit ipeugah. Rata-rata ureueng tanyoe di gampông nyang pajoh bu siuroe tiga. Pajoh bu siuroe tiga. Ulôn lagèe peukara jinoe tujoh boh kecamatan, boh kecamatan hana jeuet peugöt padi. Hana jeuet peugöt. Tanoh blang, tanoh tujoh. Nyoe nyang teuweu. Nyan sipeuet teuk nyang paleng fatal peugah ngon tanyoe. Takui hana kenyataan di lapangan. Bila na saboh keuluwarga ureueng gasien nyang hana sanggob geubloe ija kafan, nyang kadang trok 3 uroe, 4 uroe seumayang keudroe sendiri. Jadi, nyan keuh PR geutanyoe untuk masa ukeue. Dan tapeuwajéb untuk ureueng-ureueng atau gampông-gampông, setiap nyang meuninggai, beuseudiakan ija kafan plus keureunta. Jinoe nyoe na gampông nyang hana kuburan, hana teumpat seumiyueb, hana payah jeuet gubunur ni. Peugah bak lôn, lôn bebas. Na gampông nyang hana teumpat seumiyueb manyèt, Teulapor peugah bak lôn, lôn akan bebaskan untuk kuburan umum. Hana payah gubunur hari. Ada u dalam bacut hana kubu, ada ibi 40 ribèe simeter tak ada tu. Ayo. Insya Allah. Mungkin nyoe lalu peusampoe bak droeneuh, umi-umi. Bapak-bapak mandum, abu-abu, mungkin nyoe leubeh sampoe dan insya Allah kadang na leubeh na kureueng, bak tamarit, lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lanjut jih. Doa nyang akan geusampoe oleh Abu di Keudè Dua.